Нэгъуэщӏ зы щапхъэ. Имам Ахьмэд рахьимэхуллах аргуэру зыгуэр къоупщӏ цӏыхубз гуэр, дэ жи унэм цы, цым зыгуэр къыхащӏыкӏыу, мис апхуэдэу зэхэсурат, зыгуэрхэр яду, зыгуэрхэр яджуи. Жэщым е мазэ нэхукӏэ ящӏынура, е къэралым и цӏыху хуэдэу къалэм дэтхэр, къуажэм дэтхэр, мис а мафӏэр яӏыгъыу блокӏхэри, жи. Мис а мафӏэм нэху къищӏыр къэдгъэсэбэпу а цым делэжь хъуну, жери къоупщӏ. Дыхуит ар дэ дыдей? Жерикӏ. Арати, абдежым де игу ирихьакъым, ахэм щхьэ ущӏэупщӏэн хуей, жерикӏ. Ари фэрыщӏагъэм щыщщ жиӏэу игу ирихьакъым Ахьмэд. Ауэ иужькӏэ щӏэупщӏэжа, хэт абы къыщӏэупщӏар, жерикӏ. Къыщӏэупщӏар мыращ, арикӏи зы цӏыху цӏэрыӏуэ гуэр, абы и шыпхъурат. Мыращ щыжаӏэм, арамэ, фэ фтеухуауэ ар хъунукъым, жиӏащ. Фэ фыхуитщ абы фыщӏэупщӏэну. Фэ фынэгъуэщӏщ, фэ абы фыхуэсакъ, жери. Аращи, а цӏыхур езыр здынэсам теухуауэ, фэрыщӏагъэр къытемыкӏуэн щхьэкӏэ зэрыщӏэупщӏэн хуейр икӏи зэрыщытын хуейр икӏи.